Вечкевикс эрзят ды вечкевикс мокшот! Покш чи марто тынк! Арсян тенк паро эрямо, валдо ёжот, маней менель ды свал улезэ тенк вадря ёжот! Мон кенярдан, мон кецнян, мон кирдян каштан чи. Те покш чинь теицякс ульнинь мон, монь эйстэ ушодовсь те весе. 93 иестэ теинек минь эрзянь келень идема фондонть, ды те фондось яволявтызе Рябовонь чачома чинзэ эрзянь келень чикс. Ды вана уш комсете ие, аволь ансяк тесэ Сарансо, Мордовиясо, масторонть келес гайги те покш чись. Течи жо кода тесэ, кода тесэ ютавтови эрзянь кель Таллинсэ, Эстониясо, ды ванды карми ютавтомо Тарту ошсо. Кецнян, ламо мезе теевсь, пек паро те кенярдовты, ялатеке теке марто талновты монь эрзянь келенть ёжозо. Эряви сонензэ явомс седе покш мель, ваномс мельганзо, кастомс ды сонзэ седе тов. Монь талновты те, беряньстэ ветяви эрзянь келесь эйдень кужотнесэ, тень эйстэ сон ушодови, кода и семиятнестэ, эрзянь келесь. Бути а карми сон кортавомо молеме эйдень кужотнесэ, школа ланга кортамс а мезть. Омбоцеде мерян, паро чи, валдо чи марто тынк, вечкевикс эрзят ды мокшот. Теке марто, теке марто эсень пельде мон аволь покшке казне казян Люба Дергачева поэтессантень. Сон минек райононь, минь сонзэ марто умок ялгат, секскак пек энялдан Люба ютамс тей. Ламо вечкевикс Люба Любине казян тень эсь книгам. Васенце книгась вана те Ванине, кирдть, сон эрзянь келень вечкиця, сон поэтесса, сонзэ повторяю. Ды вано омбоце книгась, кона лиссь вано овсе, овсе аволь умок, лемезэ тесэ ды тосо. Тесэ авань обуцят, авань характерт улеме кармить, ловносак кармат паро мельсэ. Весе мокшотнень, эрзятнень те покш чинть марто. Алкукскак минек раськенек течи тешксты покш кенярксов чи. Умок ученик истямо залсо пуромольть зяро ломанть ды кортавольть эрзякс, мокшокс, аволь ансяк рузокс. Минек келенек, мокшонь эрзянь кельтне масторлангсонть кавто тешть, истят кельть арасть. Эряви путомс питне тенень. Пазось тенек макссь чачомс раськесэ, улемс эрзякс эли мокшокс. Шумбрачи весенень! И неть мероприятиятне кадык седе тов келейгадыть ды ютневтевить сеедьстэ. Шумбрачи, эрзят ды мокшот, вастомасонок!